Kita bor. Sebelum ditap kita bor terlebih dahulu. Menggunakan bor berapa mili? 4 mili. 4 mili. Ya. Menggunakan mata bor 4 mili. Lanjut mata bor ke daleman. Lanjut ke mata bor nomor 5 mili. Lanjut kita ke mata bor 5 mili. Knalpot bisa? Iya. Bisa. Nah, Bang. Bocor gara-gara ditabrak. Waduh. Halo Bang, bentar ya Bang ya. Mata bor 5 mili. Plus kalau bisa Bang. Kalau bisa buat buka bearing itu. Oh, Buat buka bearing. di mana biasanya Bang ya? Di Ratu Jaya. Ratu Jaya. Ya. Berapa duit kira-kira ngepres Bang? Ratu Jaya ngepres sekitar gocap. Ratu Jaya sebelah mana ya Bang? Sebelah kiri Bang. Dari sini? Sebelah kiri dia adanya. Ini ikuti jalan ini aja. Nih sini. Sini. Warel. Terus. Ya, warel. Warel. Lurus mentok sono sebelah kiri adanya. Mata bor berapa kan? Arman. Iya. Mata bor 5. 5 mili. Kagak jauh sejauh. Lewatin rel, Abang belok kiri terus. Jauh. Profilnya belah sana masih. Oh, terus. Arah mau ke Dipo. Iya, Dipo terus. bener. Patokannya apaan? Patokan Ratu Jaya dah pokoknya situ sebelah kiri adanya. Oh, ini keluar jalan raya dulu Iya, ya? keluar. Keluar Ntar ada rel kan, sebelah kiri, Jaya iya. Raya. Mm. Terus yang arah ke Depok kan? Nah, iya betul. Stasiun. Sebelum. Iya, yang arah ke stasiun kan? Iya, betul. Terus patokannya? Patokannya udah pinggir-pinggir itu kan rel semua tuh. Ntar ada ruko dia doang udah. Oh. Awal Oleh. gitu. Kemudian kita gunakan mata Bor bor tapi biasa, Bang. Mata bor 65 Mas. 6,5 mili. Ya. 65. Berapa duit nih Bang ngelas Bang? Bangnya. Ngelas kan dibuka dulu itu ntar tuh. Iya, ntar. 25 itu. Buka bautnya itu 25 Bang, kita buka dulu itu ntar ya, nitikin dulu baru kita buka. Nitik di situ dulu. 15. 20 biarin. Hah? 20. Yaudah, gua buka ke apa ya? Itu biarin ntar dulu Bang, masih panas. Oh iya. Kita selek lagi. Ini kendor nih Bang, gua tembus pakai baut lagi. Gara ini gua tembusin. Belakang iya, dia sering itu patah. Iya. Saya sering ngerjain gituan. Patah dia itu. Dia biar nggak kena terus tambah 2 baut kali ya? Mur baut. Mur baut Bang. Iya, di belakang tuh kasih ceweknya Iya, Bang. cewekan ntar. Teman selalu kendor mulu. Oh, itu bawahnya nggak kenceng. Ntar Bang. Langsung kita tap. Kenapa keselek Bang? Bujuk gua selek lagi nih. Lobeh udah ininya apaan sempal. Proses Berat pengatapan. 11. Berat 11. Hari Minggu buka nggak dia? Minggu buka deh Bang. Buka loh ya. Buka. Terus sembari jalan aja lihat Bang. Supply dulu tempatnya, nanya ada berapa duit Bang kira-kira. Tuh. Setahu saya mah Bang, kalau ini orang ngepres bawa segitiganya doang Bang. Iya, masih Kalau gitu iya, doang. kalau gituan dia biayanya lumayan bongkar situ. Kalau di bengkel bongkar dulu berapa duit ya? Bongkar bisa 70-an, 75 bisa. Mendingan di bengkel pada di dia. Di dia kita ditinggal motor. Iya boleh ditungguin ya. Gua suruh bengkel gua buka. Dia hantem gua mana KBG Bang. Kurang ajar ya. SMP lawan orang kenceng lagi bawa motornya. Masa Allah gua bilang. Udah kelar man. Selesai. Cepet ngetap mau udah gitu doang. Gua sebelum gua buka gua survei dulu kali ini. Iya. Tanya dulu Bang. Oke, Sip. pengetapan selesai.